Tallinn Fashion Week on kolmandal päeval lavale kutsunud esimesed nii-öelda moenäitajad. Nendeks on siis Politsei- ja Piirivalveamet. Tervist! Kõigepealt küsin, kas ma tohin üldse seda mütsi kanda? Kahjuks ei tohi. Et vormi elemendid on mõeldud ikkagi vormikandjatele. Nii et palun anna ma mütsi tagasi. Seda ma arvasingi. Nii, palun. Kõigepealt siis küsingi, et miks oli vaja siis Politsei- ja Piirivalveametitel vorm välja vahetada? See vana vorm on juba olnud meil kasutuses vähemalt 15 aastat ja eks ta on ajale jalgu jäänud ja oli vaja lihtsalt uuendada. Materjalid on läinud paremaks ja kõik mudelid, kõik lõiked, kõik on palju parem nüüd kui vana vorm. Aga see nüüd tähendabki seda, et kuna politseiametnike töö on niivõrd ekstreemne, siis ta peab ju suhteliselt ekstreemsetes olukordades vastu pidama. Kas ta on siis selles mõttes ka, kas politseiametnik suudab oma varustusele kiiremini nii-öelda siis kätte saada ja ütleme siis vajadusel joosta nii-öelda pätile järgi, joosta üle aedade ja samas olla ka vihmakäes, et kas kõikidele nendele nüanssidele on ka mõeldud? On küll, et kõik need vormi elemendid, mis on välja töötatud, on tulnud juurde elemente, mida ennem ei olnud ja on vanad asjad tehtud nagu nii-öelda uuemaks, et just sellepärast, et oleks erinevates olukordades parem seda kanda ja et see materjal oleks just kehasõbralikum, et näiteks vana vormi juures ei olnud seda võimalust, et varukaid näiteks üles keerata, aga nüüd on tehtud lausa lõige selle jaoks, et kui on kuumem ilm, saad varukad ära keerata, kui on külmem, keerad uuesti alla. Samamoodi näiteks pükste lõige on meestel naistel erinevad püksid. Pükstan on mõeldud just selle peale, et näiteks on pandud põlvekaitsmed, et kui politseinik paneb põlve maha, oleks natukene pehmem. Ja kogu see vorm on läinud väga siukseks kasutajasõbralikuks ja väga mugavaks. Et materjalid on kehasõbralikud, et ei aja higistama, ei aja torkima. Et vana vormi juures näiteks oli ka villane krae ja villane müts, mis olid päris jubedad, et neid nagu kanda ei tahtnud üldse. Aga praegu näiteks mütsi ja nüüd mingit puffi näiteks kaelas kanda on väga hea. No ma tahaks kohe küsida, et mis see lõbu kõik maksab? Kahjuks ei oska mina hindadest midagi rääkida, et minu teema ei ole hinnad, et minu ülesandeks on seda vormi nagu test kanda ja selle test kandmisega me oleme saanud nüüd lõpuni ja võib öelda, et väga hea vorm on. Aga see on nagu ühe inimese töö või on seal selle taga ikkagi terve suur tiim? Selle taga on päris suur meeskond, et on nii-öelda see tootja pool ja siis ka politse pool, et me käisime, katsetasime neid vormi elemente küll külmas, käisime jäätise tehases -29 kraadi juures, käisime merel lainetusega vihmaga proovimas, et saadagi teada, noh, millele see vorm nagu vastu peab ja kuidas seda kanda on ja oli väga mugav. Okei, aga ma nüüd kiusaks natukene siin piirivalme ametiku ka, et on mugav? Absoluutselt. Väga mugav on, võrreldes sellega, mis ennem oli, ta on ikkagi, ta on tõesti, ta on, see lõige on nagu sinu kehaga ühte ja tunduvalt parem kui ennem. Ma vaatan, et siin on mingid põlvekaitmed vist samuti või siia saab lisada neid? Need on siin täitsa juba pehmendustega, aga ma usun, et siia saaks veel isegi lisada kaitsmeid juurdena. Kui on mina kui koorajuhina, ma panen kindlasti veel sinna. Vaataks natuke selja tagant ka, et mis siin huvitada. Aha, ja politsei selle saab siia ja siis piirivalve või jääbki see? Jääbki politsei, et nüüd on kõik ühtne politsei. Aga väga, väga ilus vorm ja tundub, et ka väga moekas. Seda kindlasti on ta see, kes selle disainis, müts maha tema ees. Aga nüüd ma küsingi, kui mina noorena käisin koolis, siis meil oli kohustuslik koolivorm. Ma tean, seda keegi kanda ei tahnud, mitte keegi. Kui me läksime sõjaväkke, oli natuke juba teine teema, et osad tahtsid kanda, osad ei tahnud kanda. Et politseinik, kas politseinik kannab oma vormi ikkagi auga või? Kannab küll, sest seda tööd peab tegema armastusega, et seda ei saa teha vastu tahtmist. Ja sellega seoses ka ei pane ju vormi selga, et kui sa ei taha seda selga panna, et vastu tahtmist täpselt, sa kannad seda vormi uhkusega. Ja kui sa ei kanna seda uhkusega, siis järelikult sa oled vale struktuuris tööl. Ühesõnaga, see tähendab siis seda, et kõik need inimesed, kes tegelikuses tahaksid neid vorme tulevikus kanda, siis peaks tulema politseikooli ja mõne hetke pärast juba siis, kellel hästi läheb, saab seda uhkusega kanda, on nii? Absoluutselt. Millal siis nüüd sellised vorme tänavapildis näha saab?
No meie seljas näeb neid juba praegu, aga muidu järgmise aasta juulikuust alates. Aga ma tänan teid selle toreda intervju eest ja soovin teile siis kui politseiametnikele kui ka modellidena täna palju edu ja jaksu. Aitüma! Aitäh!